Ezimpuphuma zichazwe njengezona zibe nolwamvilo olukhulu kuzawuthi ngoku okukhokhelele kubeni umongameli Ramaphosa ubhengeze njengentlekele yonke le ngxuba kaxaka. Bangapha kwamakhulu amane abantu abathe basweleka kuzawuthi ngoku abakumawakawaka bashiyeka bengenandawo zokufihla intloko kulandela esisaqhwithi sichaphazela iKwaZulu-Natal neMpuma Koloni. Dlamini-Zuma uthi ke le ntshabalala iyakuba nefuthe elibi ixesha elide kula maphondo achaphazelekileyo. Ecela kambe okokuba uncedo luze kuwonke amabakala karhulumente kuquka neenkampani zabucala uqinisekisa okokuba la mawakawaka abantu bafumana uncedo. Some of the homes completely destroyed, about 4,000 of them, and some partially destroyed, but leaving more than 40,000 people homeless for now because they can't stay in their homes. And some of them have lost everything because they could only escape with what they had on them. uDlamini-Zuma uthi kusakwangoko kuba bangachaza ukuba umonakalo ungakanani nangokwasezimali kodwa kunjalo kuvakala kokuba iziseko ezingundoqo zichabalele kufikelela kwizigidi zerandi. Abongile Dumako kwiindaba ze SABC eGauteng.